Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita dipunka enggau Sarawak deka ngatur program betuchuk dos booster kedua vaksin COVID-19 berengkah pegila 22 April 2022. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah bisi dua kategori penerima tau betuchuk vaksin nya. Ku iya, kategori keterubah iya nya sida ke berumur 60 taun ke bisi komorbiditi, lalu kategori kedua iya nya sida ke berumur 12 taun enggau ke atas ke bisi immunocompromised jelan enggau raya. Iya mega madah program nya diatur ba semua palan meri vaksin PPV di klinik perintah enggau klinik luar sereta sepital luar. Dulu ari nya, iya nerima penuai basa ari Direktor Opis Pengerai Sarawak ke baru, Doktor Ooi Choo Hak, ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia kena Hari Tiga. Doktor Ooi dipadu megai pengawa nya kena 1 Mac tu tadi nyilih Datuk Doktor Mohamed Sapian Mohamed. Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Chairman Komiti Penyegah Penusah Negeri JPBN Sarawak minta sida ke deka betuchuk tau betanya ngagai palan vaksinasyen dulu netapka timpuh betuchuk. Kelimpah ari nya, iya bela madah di Sarawak bisi 1,637,167 iku tauka 90% udah betuchuk dos booster naka 19 April 2022. Iya mega minta 181,589 iku agi sida ke ulih betuchuk anang laun ngambi dos nya. Berita nangkan ke tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah datai ngulu pengawa buka puasa pemesai begulai enggau komuniti Gabungan Parti Sarawak GPS di Atrium Kunsil Negeri Dun kena Hari Tiga. Pengawa nya mega digulu Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Speaker Kunsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar. Kelimpah ari nya, Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah bela bisi datai. Berita udah tu, sida ke indu ti diau di rumah ditangkan ngambi nyeliahka ulah 3L iya nya lupai, telunga enggau ilap maya nyikap ruang bilik diri nyerumba Hari Raya Aidilfitri ke deka datai. Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah kebuah piak sida tu suah agi diau di dapur ti betapi enggau penusah enda disadang nyadi baka penusah angus. Kalau untuk kita di Sarawak ini, kek kukus misalnya, kek lapis, memakan masa yang lama ya. Ada yang terpaksa mengukus 6 jam, 8 jam begitu. Dan kalau lupa, kalau leka, kalau lalai, jadi puyuk kukus itu boleh kering. Bila ia kering, ia boleh meletup. Ya. Jadi dan juga oleh kerana ia melibatkan masa yang panjang, kadang-kadang maklumlah bulan puasa letih ya, letih. Kadang-kadang boleh tertidur, lupa ya, bahawa masih ada kek kukus, kek yang sedang dikukus di dapur tu. Jadi yang ini ya, this is timely bagi pihak bomba untuk mengingatkan kita semua, terutama suri rumah, supaya berjaga-jaga, berwaspada, supaya kita dapat beraya dalam dengan perasaan yang gembira, bukan beraya dengan air mata. So, ini Ia berjakut menyinya di randau media udah pengerami berjadi kimpin pengelikun penusah angus berserimbai Hari Raya Aidilfitri 2022 di Maidin Petra Jaya Kuching kena Hari Tiga. Datuk Seri Fatimah mayanya megak madah kimpin pengelikun penusah angus ke diatur Upis Bomba Engkau Penyah Penusah Malaysia JBPM Sarawaknya Engkeman diatur dikena nyiri penemu engkau pemereti ati sentang nyaga pengelikun. Dulu harinya bajaku ia ia belak muji pengawak JBPM ke udah nyaup meri penemu ngagai penembiak sentang penusah angus. Dan apa yang kita terapkan dalam diri anak-anak ini appropriate to their age, mengikut keupayaan umur mereka yang kita terapkan dalam diri mereka, nilai-nilai, perkara-perkara yang boleh mereka lakukan supaya dapat mengelak kebakaran. Jadi yang nilai seperti ini kita harap ianya akan kekal di dalam diri anak-anak kita sehingga ianya menjadi sebati seumur hayatnya. Dan dengan cara demikian, kita sebenarnya melatih sebilangan daripada ahli dalam komuniti kita. Bermula daripada kecil ini sehingga mereka ini jadi besar, satu nilai yang sangat penting yang akan menjadikan sebahagian daripada kesaksian mereka. Berita di Serian, pengawa betanam betupi chara komersial tok bendar dikemansangka di Mongkos Serian. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Martin Ben madah perintah Sarawak chakah deka mai ubah ngagai chara betanam betupi lama ngagai moden dengan pemansang teknologi pemadu baru. Ku iya, upis menteri iya mega minta mensia mayuh dia ngemansangka tanah sida enggau chara komersial ari kaul begulai enggau peranak puku luar ke tau bendar ngenataika asil ke mayuh agi. Ketegalnya, ia ngarapka agensi perintah baka Upis Betanam Betupi ngatur randau begulai enggau rakyat dia nerang enggau silik bekaul enggau perkaranya. Kita nak dengar apa maklum balas daripada mereka. Kita nak memperjelaskan mungkin detail-detail yang meragukan. Ya. Maklumlah mungkin ramai yang mungkin belum tahu ataupun belum tentu jelas usaha commercialization ini. Ya, itu yang kita nak terangkan. Ya, berskala besar. Ia berjaku menyinyak ba au media udah ke menemuai ngagai Mongkos Serian kena hari dua tu tadi. Martin mayanya megak madah perambutnya ulih dipenyadi ke Tegal menua dia udah bisik pemansang infrastruktur kelimpah gaya rampak menua keengkeman. Dulu harinya, ia enggau balat bukai bisik ngabas skim entali DID Payak Mending di Kampung Bunan, projek Tagang di Kampung Terbat, kelimpah beberapa itik kebun di Mongkos. Berita diteruskan di Miri oleh projek Sambung Taman Bulatan Miri dia tu benung digagak. Kau Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Enggau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, projek 1.7 km pemanjainya dipelajar kompeni Shenyang. Ia kemegak kaban Kunsil Negeri Piasau madah ke beberapa itik perengkaguna dia belak dekat di kemanah kagi bakat dek enggau gelanggang basketball. Berjakuk bau media udah kengabas projeknya kena hari satu. Ia megak madah projeknya dekat tembuk dalam kandang 2 bulan. Ko Datuk Sebastian Ting, projek tu ilau dekat bisik trek 25 km ianya pemadu panjai bak Negeri Miri. Berita diteruskan kau pengawak palan servis N1 Opar ngatur programnya Dong Bubur Pedas berserimbai Ramadan di Kampung Temaga Melayu kena hari dua. Program pengastiannya Richah engkau penatai kaban Kunsin Negeri Opar, Billy Sujang, ti belak besaup manduk serta nyadung 500 bungkus bubur pedas ngagi 150 pintu bilik dia. Programnya belak diguluk Sekretari Politik ngagi Premier Sarawak Niponi Undek. Di Daro, Pusat Pemulihan dalam Komuniti PPDK Al-Shafi Daro dekat bisik bergunaan diri empu dikena merik palan kemeruan agi ngagai nembiak dia. Berita gaganya dibantai ke kaban Kunsi Negeri Daro Safi'i Ahmad. Alai ko ia, ia udah ngungkup ke belanja RM700,000 dengan projek Transformation Menua Pesisir RTP dikena ngagak projek. Ia megak madah tabang agak bangunannya udah dikemendar ke UPS Tanah Enggau Survey Mukah bas bengkah aum sebedau tu. Ia berjakuk munyinya maya program Abbas Ukas Semara Ramadan pengawak buka puasa bergulai enggau raban PPDK Al-Shafi Daro di Masjid Al-Muhsinin Pelilih Daro kena hari dua. Maya mega ia madah projek digagak ketegal ngira pengelantang nembiak ke belajar bak palanya. Belak bisi datai maya pengerami ti bisi disempulang engkau nyuak ke pemberi ngagai 36 ikut penerima ianya kaban Parlimen Igan Ahmad Joni Zawawi. Ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 139 itik kes positif baru COVID-19 ti diripot kenyadi bak 19 pilih menua. Enggaunya semua penyampau kes di Sarawak manggai ngagai 3,400 281 kes. Komiti Peringkat Penulisan Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah hari penyampaunya 48 kes bak kategori 1, 90 kes kategori 2, enggau siti kes kategori 4. Pelilih menua ti ngerikut ke kes barunya bakal diayan ketuk. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba putulkas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. Semampai nyaga pengelikun diri lalu ngasika SOP ke udah ditetapka perintah.